Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chirasinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywirembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni gibwate wifi iyutari wakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asora nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 51224 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Kiremambia yamatuko yiwiki guchakire Jumatatu goika Ijuma Chinsa Ikomi ibere chamambia goika Chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuli goro nugo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini nebwate ona entwe manjo moriya lintura otiga maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenchire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano boigo na bagotonyora wetera asenjira ye SMS
osebalimo gotorora korwa chinsemo chama ching'umbwana onsi osimore tokoroka diaspora mama gotonyora gwetsera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchuririe Amayia Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. nawe kwanire mwanchi umurigereria Ndizi TV andonsi aso kurigereria emirobire yaito ngwa kangambe ya mono nande ne chingagi chingi yangu kwaregania ase mesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi chebono magoroba na kwareganirie atarimake ayongo chago kumanya ase nchira yobwenge kurende gendera gotobwatia wetera sensemo ye mitandao ase website tonyore buna www.ndizitv.or.ke asensemo ya YouTube ogotonyora buna Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na baigo Facebook no tole buna Ndizi TV News na kwareganirie atarimake nkwira nanda sigekege kekerobosio egere nkomanye nche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita lituko lya lero ne lituko lyogochengera egekoro kyomugusi omuyega okoreka asoma bogani oyomo imeyo mochie obosongo abo batani ao nigo baikira naroro gati yabo ngamono mo director Obino Nyambane omo director gose omo waziri bwoborani bwamangana omoswati Edna Kangwana gati yabaraibande abo baikirana ase omoyegoyo nigo baigo basegetire abagusi kubwatia ekegusi egekoro na kwenyoria abantu buna emonu bwekegusi noro bweka wancheire gukwanerwa ase nsemo ya gusi nigo baigo batebire buna tiga tubwate chimbaratero cy'abakoro elyo twancherane na goitaberana ekegusi kyomokoro no monyanyimbo korwa sensemo ya administration police nigo amorasete na kumoito moneno ye Amayia Naivasha egotoka se county ya Nakuru Corporal Joseph Mutunga nige gotebekana amorasete Sergeant Ayubu Polo chinga kibalenge gochengera omuyega bwesuguku ase kambi ya Naivasha teramanyikana boikeranu egento keirerete omukagerwa goikerania oboiti obwo na nigo ataramanyikana asale goikabono chingaki abanyanyimbo bachakirie obotuki
No muraibwense ya South Africa omoske Cyril Ramaphosa nigo araria boikiranu ogo kwa mo Archbishop Emeritus Desmond Mpilo Tutu oyoelenge oyomobwa barwanereria bwobosibore asense yo ya South Africa nigo boigo Tutu akwa asensemo ya Cape Town karine miaka 90 abwase omuraibwense yo Ramaphosa amotogire nagoteba nigo arengo monto bwanchete omorembe nando rwanirete obosibore abwasa tebira baraibonsi bense yo nigo bagwenerete kwegia omobwekano onyagosira. You remember the one about the Archbishop, he dies and he goes to heaven where he thinks he should be going. But when he gets there, St. Peter says, "No, you don't belong here. You've got to go to the other place." So I go to the other place, the warmer place. And 2 weeks later, there is frenzied knocking on the doors of heaven. And St. Peter goes and he opens, and there's the devil standing on the doorstep. And Peter says, "No, do you? What are you doing here?" And the devil says, you sent Bishop Tutu down there. He's causing so much trouble. I've come to ask for political asylum. Chingaki emeyega yogochengera esuguku egendrete gokorekana na kwaregania omwaka moya o 2022 bone binyinyi bya COVID-19 na birobyo nigo bigendrete komentekana imeyen sengima abwa sense ya Kenya abantu chiri bwisato chimya isano na ibere meronge ne na kyanda batogete ne binyinyi byo kurwa chinsa emeronge bere na inye chaetire abwase abantu chimilioni isano chiri buchimya isano na mona 10 na isano na isato chimya ibere na merongo kyanda na batano banyorire edosi yabo entangani asabanto chimilioni isato chimya kyanda chiri chimya kyanda na 15 nemo chimya isano na 10 noyomo na baro banyorire edosi yabo ya kabere abantu babere nigo banyartko babagusiria magima ase boseko bwatekana nebinyinye byo bya COVID-19 na gokinia omubaro bw'abantu banyartko babagusiria amagima abo imeyense ya Kenya weika abantu chiribu isano chimya isato na merongo etano na kyanda nigo bono ebinyinye bya COVID-19 byanyartko babikomentekana weika ekerengo kye merongo etatu na ibere nuguta isano na ibere
ase emia no kwegena gwaito buna abantu mbache kubatia machiko abekirene wizara yobochenu eliogokeya okuranda kwebinyenyi bya COVID-19 Oscar gochimoto mwancho moligereria Pope Francis oyole omotaneri bwe kanisa yege Katoliki imeyen sengima nigobono atebire buna chinse chiri chigenderete wakwa no muchando bwechisegi bunense ya Syria Yemen gatie chinse chinde kokora chinkwana eliokwenekia omorembe oikiranire ase chinse mecho nigoboigo aganiretia ba Catholic bonsi na bantu bonsi ensengima omoyego muyabwe Christmas no mwaka omoyabwe bisyo abwasate betengani chinga kiche ikire bono aba Kristo bagwenerete gusabirana eliogotingia omorembe ensengima Dominus vobiscum Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Let us go back to Bethlehem. It is good for us to go there, obedient to the gospel of Christmas, which shows us the Holy Family, the shepherds, the Magi, all people on a journey. Brothers and sisters, let us set out, for life itself is a pilgrimage. Let us rouse ourselves, for tonight a light has been lit, a kindly light, reminding us that in our littleness, we are beloved sons and daughters, children of the light. Brothers and sisters, let us rejoice together, for no one will ever extinguish this light. Neyone nkwana ya Pope Francis oyole omorai bwe dini yege Katoliki ense engima gosko gochimotwe abantu batato nigo basiretia magimabo abwigoro maega yechisegi gotoroka a sensemo ya Chibarus e constituency ya Tarbo ime ye county ya Uasin Gishu gati yabamenyi n'abanyanyimbo ba KDF abo batagete kubeka na gutenenia ekemanyererio ekemo ase skuru yoboroso ya Chibarus abo ase abamenyi bamererete kigima egento keirerete okorutwa gwechimbunde okogwatigete batatabo bakwete nigo bona abamenyi gose abarai kurwa senseme yobeso kire na kugikelia engane yo yakoregete chinga kichogo chengera omoyega wesuguku Huyu jamaa ana start ama anaweza kuwa amewa. Achukua. Nzuri ajue. Now, these are listen. Pande hii tumeteseka. Na tumeseka kwa ajili ya hiyo wanajeshi. Ndiko watoto sahi na nisaliwa hapa. Hatuwezi kupiga risasi watu sahi. Na ni haki ya baba yetu. Na umeishi miaka 30. Sasa kitu ambaye mimi nasikia uchungu ni kwamba watoto yangu ataenda wapi? Kama ameua watu, si atakuja kwangu kupiga risasi watoto wetu.
Last time walisema ni yetu mpaka hapa wakalima mtaro. Leo wamekuja kuingia ndani wanataka kuweka mtaro, and why are they doing it during holiday? Na kama kuna jambo wanataka kufanya, they are supposed to do public participation na waeleze wananchi ya kwamba tumekuja hapa kufanya ABCD. Can we be answered why this? Why this? Even if it is politics, kindly leave us aside. Watu wameteswa. Today we are crying on a Christmas day, and these tears will not go just like that. I have called the county commissioner. Anasema aliambiwa we are around. Meaning they are around, hawahitaji hata county commissioner. Kwa hivyo tunataka kujua they are around doing what on this land. Kama ni haki, if it is true shamba ni yao, kwa nini wasikuje baada ya Christmas waite wananchi wamwambie sasa hii shamba ni ya KDF kutoka hapa mpaka hapa. We are not going to continue playing games and killing human beings. Last time tumenyamaza sana. Na bamenyi kurwa sensemo ya mukuru kwa njenga ime ya Nairobi nigo babu kalero mambia na konyora ebiosiki byabo bire mbarabare yepara wotagorwa chinga kia serikali ye kaunti yo eganetie kugarija epare yo nigo bono baburiria serikali kubakana wase kubanganya goika senseme ngao asebranya ko bagokorera obonchoreria bwabo ya hivi anafunja haba kwetu tangu nafunja sasa tangu mwezi wa 10 mpaka leo tunatesika hapa. Hii ni katesi. Endelea tu mzee, endelea. Kwa hivyo ndugu yangu, saa yote nasumba sisi na katesi, nakuja tena na polisi ambayo nafaa uniform anatisha sisi hapa na maisha ndugu yangu, na hapa tunakufa juu. Au serikali atoke akuja anatoa sisi hapa. Kama atoi sisi, azuie sisi polisi ambayo unachukua na beba na katesi saa yote nalete hapa. Hakuna kitu tunagoba, tunakufa hapa juu. Kuanzia kesho mwenye inaweza atungoji mtu tutajenga hapa. Tunajenga ndio hiyo. Na gwikira bo mwanchi umurigereria no ngwikira omwelio bwa mangana maya senchira yo bwenge korwa Ndizi TV nero bwansu bwo mugusi tumerana na inde koragense yamo yabono magoroba nchigo kumanya ayo amo na yanda mange gendra ko baime ya Ndizi TV asemerobelio emenge emiya ekubwatia kurendengwa kangambia mono koira chinga gichao na kurigereria amangana maya ye Chinsa Ikomi miamano mo director ne John Kibati bakubwatirana no mwaregani wa mangana maya Janet Nyamamu ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigia tanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gako mu muchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembirinya saye ari mutundika kuri chomberi yatigere nae goru ali enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugwena yani nari kogenda on off kiro monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano Chinsa Isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Obo chenu ni goboru bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokeri tokenda tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori tokeri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabenga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Umurobili ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya marokerio ya Bible. Ndara mawata kuri gimuchi kuriya. Endere meyenkwa kikwa sinyipo kura shinye ningende na. Nyambu bune yego tara lende na gotara roko bako. Netige. Anta tiga nkoboye. Nabongo chifunyana nya porigi chinye nyamoro sana weta. Singe ni ajina chinge ya. Singiana naki. Maza buno murwaira na chiko mokonya bono. Aibe kwa sinye no ekuri kine chipeso ire mama nyagitari. Kwa sinye kogore ndagira nyumba. Kene ngi nono kwendo ikaranze na romo kwanere kwa sinye. Rinde ibyo nsipiki byago sinye to kwendo kwando mongino ozito mongino gapo. Niko gamba nere. Ozito bekembera mwago isiko gari meko goka. Yo mwasangira nere bono mogo sangira ntangane ko kwe. Ya yengo kubone ozito tembere bere mwago isiko gabu meko goka. No batabi ko bera ngo kuya nabi.
Ngo bwena kwasinyo komugoyo na madio to kwande kwa mukwano nya ko muomoyo. Karongo gamba nere no kuruma binga yiwe. Utetaku. Ema kuna ndo kwatakira kora chikonda ko eta. Ye gisinji na umusacha bwe nyomba eyo. Kigwasinyo ko umusacha bwe nyomba. Gisinji na nyoma mama bonu china bo mugakoye. Ngende murigeri oma gusibiri mtwe murigeri sabuni, murigeri chinyeni, murigeri obosi. Urasiga bunje ngorigeri umwana uri yanga kobeka. Nze ngo mumina. Uri mama mumino. Bali mwachi ngeni umurende. Ebintu mbere buya mwire nyagitari. Bonekera bere mama minto ige ngaunjuka bono mbo mugakoye. Na yuko nande ngobanga mukari kumwanya kurwamo ngenda nero mutamye. Bona ngitu tatamere. Isare. Isare. Ay, bana. Oh, tamara. Kende. Ne kigent. Aba. Ay, kwanyanga. Uwagachire buya mwache sana sabiri. Korora karwara takangota na kosa kwanda. Kodi ngende chibesa mwire nyagitari. Buchibezo kire tukone chibezo ko tema ngoli giore aye ngonya ko sinyora. Toka jirari ichinyeni echo iragaria. Chibeza ngo toka chire. Nima yetengo toka jirari. Nanda bana mwasangere muko ngumanye kabire iyo. Bona yekere kwa state oborigu. Deniso manyo wasomera. Nimeta enta lakini bona siku ikere tindo chikose ningora kena etata. Ya ebintu ko babire go ya chibesa ngo toka chire mamu mina anda nyagitari ya wendi. Na burwere bwa mbara manyeka noro. Bona eto gusuke karo mwana ko nero ko kore konda odigie ndagira egwacho kuragira. Rio ngo toka rire chibesa ngo toka chira irunya gitari na burwere ntoramanya mboro byo. Senge nayo toramanya. Ekigotame kibunya wata chibesa ngo ligiori ngi utari go chirige dibono. Ogo chirigi mbaka rire utetekera kurume kwenda go chirigi. Ngite yo gotamanga motame. Iteri nchirangia. Ngate gatotame totigeri yo chiri go chigabu. Izo tatamere. Baba bwika mama minuri ga kondo mukwanire ere bwika go choto omosomero. Emute to mongino ndarire nyomba mbaka kuerororo. Ya mataine kena tanga inenere. Mo taka abantu banga inenere bono. Iki ako teba neke mene. Iki ako tenete mama aro kiri kulso neke mene wateba. Iki aku neke mene wateba. Pone ime chando kiye. Tunone chinyeni chinatikire polgi na aro sive. Kwenye tingiyo. Mama mumino nyawo chakwanda. Chesiro ne asabiri. Na chankarwara. Awuli nano moyo chakwanda. Na radio kare gotama baba nki kare gotama. Na shtuka ke onsabiri na ruchi korangeri. Ayani. Na iwende uchi mwino ngabutimeti aronga yagenda na ari kwenda ndrenga yenda. Na wana chanka baiga baba. Makibono gendrete. Abondigo. Chentiteyo. Na gitari kwa iru. Kuangira baba mwanane. Mbwata. Pole, no chobwe nae. Avanzandetiga. Aba iriga noe na bakurse inuiga. Baracha ukora. Bashukulikere. Anyakorora muiri onde kurugesieri baba gisore. No chobwe na metenga na bure iga noe nigo. Inaruara bairi bakanganga. Pole, chobwe nae. Ko bueno ore. Lakini lazima ugende nyagitari bono busaiga. Segera simuge nenye gitari.
Mungu atukuongira nyagitari baba. Ayabasere ratio kirechinto soiga. Para evito mchezo bia. Pole. Pole, tia korera.